masha nlang baptisma hkam la ma ai shaloi, Yesu mung baptisma hkam nhtawm, akyu hpyi nga yang, lamu hpaw wa nna, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw hkrang dan dan shi a ntsa e hkrudu zawn yu hkrat wa nna, nang gaw nye tsawra ai kasha rai nga ndai, nang hta ngai sharawng awng nngai law, nga nna lamu de na nsen du pru wa ai. Luka laika, daw kaba 3, daw kaji 21 kaw na 22. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Madu Yesu Hkristu kashin kamun hkam ai poi nhtoi laban rai nga ai. Shawng nnan e, mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Jau ginwang ni hta magam kumhpai lai wa ai jau langai gaw, shi a sasana hkrun lam prat hpe garan kachyan lai wa ai. Dai jau gaw, lani mi na nhtoi hta asak 80 ning re ai aji dingla langai hpe kashin kamun jaw lai wa ai lam rai nga ai. Dai dingla wa mung kashin kamun hkam la ngut ai hpang, makam masham grai grung wa ai zawn, shi a tsun shaga ai lai kyang ni gaw grai laklai shai mat wa ai hpe masha shagu grai mau ma ai rai nga ai. Lahkawng ning ram na ai hpang, asak kaba n-gun kya wa nna, yup ra ntsa e shi a si wa na nhtoi hpe ala dingda let sha nga nga mat ai. Dai hpang e, shi a nta masha ni, manaw manang ni gaw shi kaw sa nna, n-gun jaw ga ni wa tsun lai wa ai. Dai hta na masha langai mi gaw, "Aji e, asak kade daram rai shada?" ngu nna san ai ten, aji dingla gaw, "Ngai naw kaji 10 ai law," ngu nna bai htan tsun lai wa ai. Dai ma gaw, aji gaw asak kaba wa nna, ma tai ai hkrang gaw n re hpe chye ai, hpyi ni mung gyip sai, gara hku naw kaji sa na mi, ngu nna bai tsun ai ten, aji gaw, "Lahkawng ning ma sha naw re, hpa na i nga yang, nye a matu gaw kashin kamun hkam ai nhtoi shani kaw na she Karai Kasang a asak ngu na hpe nnan lu la ai rai nga ai. Lai wa sai asak 80 ning hpe nye a jahpan hta n bang da sai gaw," nga nna e bai htan tsun lai wa ai lam rai nga ai. Roma laika, daw kaba 5, daw kaji 12 hta, masha langai mi a jaw e yubak gaw mungkan ga e shang wa nna, yubak a majaw si hkrung si htan shang wa ai hte maren, yawng mayawng yubak kap nga ma ai majaw, masha nlang kaw e si hkrung si htan du bang wa sai, nga nna tsun da ai rai nga ai. Bai nna e, lana mi hta mung, Madu Yesu hpang de Hparishe sara langai rai nga ai Nikodemus sa nna, Madu Yesu hpe san lai wa ai hta, Madu Yesu bai htai tsun dat ai lam gaw, Yawhan a laika, daw kaba 3, daw kaji 4 kaw na 5 hta, masha gaw prat kaba sayang kaning rai bai shangai lu na a ta? Kanu a hkritung de bai shang nna shangai lu na a ni? ngu nna san yang, Yesu gaw, "Ngai nang hpe teng teng tsun de ga, hka hte wenyi e n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai," ngu nna asan sha bai htai tsun dat ai lam mu lu nga ai. Kashin kamun hpe hkam la ai a marang e hkam la lu na shaman chyeju ni gaw, kashin kamun hte seng ai chyeju ni hpe hkam la lu nna, npawt mara hte nawng mara a htani htana dam ngu na ni yawng gaw raw shaprai kau ya ai hkrum ai. Dingman ai chyeju ngu na Karai Kasang a asak hpe jaw ya hkrum ai. Karai Kasang a asak ngu na hta shanglawm asak hkrung lu wa ai. Kawa Karai Kasang a kasha tai wa lu ai. Kasha Karai Kasang a mungsung lam ni hta e adaw ashan ni byin wa na ahkang jaw ya ai. Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang shanu shingbyi na shara byin wa na ahkang hte laklai ai akyu chyeju ni hpe hkam la shangun ai rai nga ai. Mara n kap ai Madu Yesu gaw hpa majaw myit malai ai lam hte seng ai kashin kamun hpe Yawhan Baptista a lata hta hpa majaw hkam la a ta? Dai ni e san shara tai nga ai. Hpa majaw ta nga yang, mahtai gaw lahkawng nga ai. Langai gaw, ndai mungkan hta ahkyak dik shara hte seng ai bungli langai ngai hpe lit la galaw sa na nga yang, kaba ai masha langai ngai a recommendation ngu ai madi shadaw ya ai lam langai ngai ra nga ai. Madi shadaw ya ai, madi shadaw laika zawn re ai n lawm ai hpe gara rung shara hta mung hkap la ai lam n nga ai. Dai zawn sha, shaning 30 ning tup, Nazaret mare hta e laksama prat hku matsan mayan rai nga lai wa nna, kalang lata nan, "Ngai gaw Karai Kasang a kasha re," nga nna, tara mungga ni hpe nnan hkaw tsun yang, kadai mung hkap la lu na n rai nga ai. Hkap la na mung yak na re. Dai majaw, Yawdan hka hta Yawhan a lata hta e kashin kamun hkam la na matu, du sa wa ai masha wunawng uwa a shawng hta e hkam lai wa ai rai nga ai. Luka laika, daw kaba 3, daw kaji 21 kaw na 22 hta anhte na la lu sai rai nga ai. Yesu mung baptisma hkam nhtawm, akyu hpyi nga yang, lamu hpaw wa nna, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw hkrang dan dan shi a ntsa e hkrudu zawn yu hkrat wa nna, "Ndai wa gaw ngai tsawra ai nye a kasha rai nga ai, shi hta ngai sharawng awng nngai," nga nna lamu de na nsen kadu pru wa ai rai nga ai. Lahkawng hta gaw, anhte yawng hpe tara mungga jaw na matu rai nga ai. Shi a matu n ra tim, shi Madu ya na zawn hkan shadik ya ai a marang e, shi prat hpe kasi ningli hku nna, masha wa hpe sasana galaw lu na matu, shi ra ai tara lam hpe lata la na matu n re ai sha, kaji ai tara lam ni hpe mung hkan shadik ging nga ai, ngu nna mungga hpe jaw ya nga ai. Mahte a laika daw kaba 3, daw kaji 14 kaw na 15 hta, shi chyawm gaw, ngai mahtang she nang kaw nna baptisma hkam la na ra nga nngai, nang mahtang ngai kaw du sa rin ni? ngu nna shi hpe hkap ndang let tsun dan wu ai. Shaloi Yesu gaw, ya dai shabyin ya e, dingman ai lam shagu hpe shadik lu mu ga, an a matu sut nga mali ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Shaloi shi hpe dai lam shabyin ya wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ja lung seng sut mungkan ngu na de shang nna, sit lung seng a lam hpe hkaja dat na nga yang, dai lung seng gaw nsam htoi asan re ai nlung lung seng rai nga ai. Sit lung seng tawng hpe inglik ga si hku na, si mali hte bung hkra nlung hpe karang nna, htoi nsam pru hkra galaw yang she, manu dan dik ai sit lung seng byin wa na rai nga ai. Langai hta gaw masat da ai lung seng shadang hpring ra ai. Lahkawng hta gaw dai sit lung seng hpe ret ga ai hpaji lam ngu na ra ai. Masum hta gaw sit lung seng nsam hpring galaw shatsawm chye ai hpaji ra nga ai. Bai na e, asan re ai lam ni byin ra ai rai nga ai. Ndai lam mali hte hpring sai nga yang, sit lung seng gaw manu grai tsaw ai, manu dan dik lung seng rai wa ai. Anhte yawng mung lung seng ngu ai hte e shingdaw yu mai nga ai. Manu nawng n nga ai, nawng n tsawm ai nlung lung seng hte bung nga ai kun? Manu dan ai nlung hte bung nga ai kun? Dai ni e Madu Yesu gaw anhte yawng hpe jasan seng ya na matu, ndai mungkan ga de du sa wa sai rai nga ai. Wudang ntsa e asak si ai du hkra, shi a hkum hpe sakjaw ap nawng lai wa sai mung rai nga ai. Roma laika daw kaba 6, daw kaji 4 hta, dai re ai majaw, Hkristu gaw Kawa a hpung shingkang hte si mat ai ni kaw na hkrung hkrawt la ai hkrum wu ai hte maren, anhte mung asak sumdan ningnan hta e rawt hkawm wa lu hkra, dai baptisma hkam ai hta e anhte si hkam nna, shi hte rau lup makoi ai hkrum saga ai, nga nna tsun da nga ai. Kashinggumun sakramentu ngu ai gaw, Hkristan prat hkrun lam hpe anhte a prat hta nnan npawt gawde dat ya ai lam rai nga ai. Dai zawn npawt gaw dat ya ai Hkristan prat gaw, Madu Yesu hta hpring zup kunghpan kaba wa ai. Madu Yesu hpe kamsham ai asak byin wa na matu ra nga ai. Manu dan ai nlung byin na matu, mi tsun lai wa sai lam mali ra nga ai zawn, anhte yawng mung ndai mungkan hta e jahkring mi sa nna hkrun lam hkawm nga ai, ndai lam kawn, san pra ai masha ni zawn, chyoi pra san seng ai prat hpe lu wa na matu, ya lu tawn da ai makam masham hta e mi tsun ai lam mali hte bung ai ndai zawn lam ni mung anhte hta ra nga ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai hpe anhte a prat hta ra ai, nawku hpung ngu ai nga ra ai, myit yawn myit malai ai lam nga ra ai, tsawrat matsan dum lama chye ai lam nga ra ai, ndai lam mali rai nga ai. Madu Yesu gaw chyoi pra ai ni a marang e nau mana sin nna, chyoi pra ai Maria kawn shangai chyinghkai wa ai Kawa Karai Kasang a kasha shingtai rai nga ai. Dai kasha shingtai ngu ai gaw hpa ta? Mahte a laika, daw kaba 1, daw kaji 21 hta, shi gaw shadang sha shangai na ru ai rai nna, nang shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai, ngu nna tsun da nga ai. Kasa laika, daw kaba 4, daw kaji 12 hta, shi hta shaje hkye hkrang la ai lam n nga sai. Anhte hkye hkrang la ai kaw du lu na matu, sumsing lamu a npu, shinggyim masha ni hta jaw ya ai amying ningsang shaje kanang mung n nga sai, ngu nna tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Masha hte Karai Kasang a lapran e mahkri shawn ya ai Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Madu Yesu gaw Hkristan ni yawng a nnan hte jahtum yawng a npawt madung shi rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe jaw ai, Kawa Karai Kasang hpang de ningshawng woi ya ai Madu rai nga ai. Shi a si ai kaw na bai hkrung rawt ai lam hpe garan hkam sha lu shangun ai Madu mung shi rai nga ai. Shi kanu Maria hpe mung yawng a kanu hku nna, mungkan masha ni yawng hpe ap jaw ya lai wa ai rai nga ai. Madu n lawm ai sha hpa mung n dang di lu nga ai, hpa mung n lu hpyi nga ai. Madu Yesu gaw anhte prat a matu n nga yang n mai, Madu Yesu Karai Kasang nan rai nga ai. Nawku Hpung a baw ngu na gaw Madu Yesu rai nga ai zawn, Madu Yesu a hkumhkrang mungsung lam gaw nawku hpung rai nga ai. Dai nawku hpung gaw shi a kashu kasha ni anhte hpe Chyoi pra hkum sakramentu hte laga sakramentu chyeju kumla ni hku nna, Karai Kasang a mungga hku nna mung, kasa ni a prat ban kawn dai ni du hkra dingyang hkringdawng dagraw yu hkrat wa ai hte lam woi ya ai hku na shapan shalat ya ai hte, langai hku na sha kahkyin hkumdin nga shangun ai rai nga ai. Myit yawn myit malai ai lam galaw nna, galai shai ai lam nga ra ai. Kashing kamun hkam la ai ten, lu la ai asak nnan gaw, anhte mara bai galaw shut ai a majaw, gawng kya n-gun yawm wa nna, jam jau ai, gunglau ai lam ni hte yeng seng wa ra ai. Dai majaw, Madu Yesu galoi mung saw shaga nga ai nsen gaw, Marku a laika daw kaba 1, daw kaji 15 hta, dai aten ladaw dik wa ai hte, Karai Kasang a mungdan gaw ni wa magang ra ai, myit malai lu nna, dai kabu gara shiga hpe kamsham nga mu, ngu nna Karai Kasang a kabu gara shiga hpe hkaw dan mu ai. Mara hte ka-up da hkrum nga ai anhte a wenyi gaw, hpraw san sawm hkra, mara raw sakramentu hpe jahkring hkring sha, myit yawn myit malai ajet hte kamsham myit kaba hte hkam la na ra nga ai. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang hte ading tawk seng ang ai mai kaja lam langai rai nga ai. Mahte a laika, daw kaba 22, daw kaji 37 kawn 39. Yesu gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit karaw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai, nga nna hkang da ai ga gaw grau kaba ai hte shawng na ga mung rai nga ai. Hpang na ga mung dai hte bung nga nna, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga nna rawng nga ai. Mahkra dang chye Karai Kasang rai nga ai majaw, shi hpan Madu hpe lam mahkra hta n lai nna, shi hpe tsawra na matu, masha shada da a lapran hta gaw, Karai Kasang a myi man tau nna, tinang hkum hte maren tsawra na matu tsun da ai lam rai nga ai. Tsawra myit n lawm ai sha hpa hpe galaw law, hpa akyu mung n lu nga ai. Tsawra myit n lawm yang, hpunglam hta gade mi shakut kut, gade mi alu bang bang, htawm hpang prat de du hkra n lawm mat nga ai. Jaw bang alu n awng ai sha, Karai Kasang a man de mung n du mat ai majaw rai nga ai. Tsawra myit kaba wa sai nga yang gaw, ndai mungkan ga hta pyi ba dum ai lam ni ngu ai n nga wa ai, pyi naw n law dum wa ai rai nga ai. Anhte hkam la da sai kashing kamun gaw, manu dan dik sit lung seng hte bung nga ai. Bai nna, kashing kamun a marang e wenyi lam hta shi a kasha ni zawn dazik dawk da hkrum sai majaw, htani htana grin ai lam hpe kamsham ai lam mung rai nga ai, jaw teng ai tara mungga mung rai nga ai. Kashing kamun a marang e hkam la lu sai shi a kasha ni hku nna, galoi mung Karai Kasang a lam hpe shadan shadawng dan lu ai, arawng lu shangun ai kashu kasha ni tai nga lu myit ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau na kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga ni hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Madu Yesu kashing kamun hkam ai poi nhtoi laban rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Esaia laika, daw kaba 40, daw kaji 1 kaw na 5, 9 kaw na 11, Chyum Mungga daw 2, Titu a laika, daw kaba 2, daw kaji 11 kaw na 14, daw kaba 3, daw kaji 4 kaw na 7, kabu gara shiga, Luka a laika, daw kaba 3, daw kaji 15 kaw na 16, 21 kaw na 22, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.